Oro chwng jolai phaimani bagwi tei borom gwnang Surom YTF ni chini General Secretary, tai chini bai Roja tongo, tai chini Block President tongo, chini bai Sobina, tai joto chini damani ani P Sumoti, tai chini leader rok. O, chini Sorol Didi Jamatia, tai chini bai Anjali, tai joto hakchal sampani phaiwi manjak phainai ani khajani takhuk tei bukhuk songni norokno chibai yapharwi kisisa kisisa kok sanai, chwng tei khe jagao thana nango, aswk kwbang kok saglak tini o YTF tai TWF ni o tini chwng primary committee chongmani o jorao kisa kok narwknai. Tini o jora chini bagwi belai kheno jora kaham chwng uansugwi nai mano. Sana thangkha hwnkhe dirgo din romwi, dirgo 70-72 bosor romwi chwng Tripura hao kwbangma political chwng party khailaikha. Dopha bai dopha, jati bai jati bo nasing bai wnglaikha chwng. Tamni bagwi mane political party khailaimani. Bo omotwi party khaio, bo kwchak khaio, bo kuphur khaio, bo kormo khaio hinwi kwbangma jorao chwng dopha bai dopha, jati bai jati bo nasing bai wnglaikha. O jora hai no kagwi tini chwng chini bubagrani nasikmungno chwng thansani mario jotono hamjagwi, jotono khaphurlaiwi, jotono dole dole pale khaiwi chwng thansa wngwi chini bubagrano thangnai chini ADC o chwng vote pass khai rohorlaikha. Nani hachwk khuri o haino, oro chwng election jorao campaign no khai thangkha, phiyaba election paimani yagulo chwng phailai manya khu, ambai belai dukhojonok. A jorao chwng nukha no chini bubagra phaiphuru rogo, jotono amchaini borok tini oro phaiya khu borok, tini oro phaiya borok rok bo haino kwbangma borok Maharajano lamjak sogwi chubawi no jotono vote pass khai rohorkha, abo tini chwng proman mano. Chini o Jompuijala Takarjala o opposition rok chini birodhi party rok bepagwi se 2000 se vote manse. Abono kaisa thansa ni chini mani. Kwbangma borok tini sai tongo. Thansa, thansa wngkha, thansa wngkha chwng. Phiyaba biyang thangkha o thansa. Ani kwbangma tini bo mathe moidane bason rwi tongo. A thansa bai o thansa phiro. Ang o bai kaisa ADC development no chini 23 tarik, 23 August o khoroksa netri no kok sama khnama nukmani. Tei kaisa Mothani borok je mane bubagrano saka, chwng thansa wngkha, borokno kaso phano, ei jaga thansa wngkha hinwi. Chini khongwi sai tongo bo. Phiyaba o 2021 ni thansa, obo wngkha chini 184, chini 184 jona raja thanani thwi bongsoni chini 186 number rajani sei thansani awaz tini sara Tripura o kwrwngwi tini joto jagao thansani khorang khajagwi tongo. Tini sara Tripura joto jagano Tipra Motha karwi, chini bubagra nasikmungno karwi, ei Tiprasano tini kuno imang kwrwi, Tiprasano tini kuno tai alada uansukmani kwrwi rakha takhuk tei bukhuk song. O thansa, 2021 ni thansa, o bubagrani thansa, mo belai nangkukmani thansa tini chwng sai mano. Political thansa ya abo. Chwng rajnitik vote bachanani thansa ya. Chini bubagra bar bar sao, o Tipra Motha sudu rajnitik party ya abo. Obo kaisa movement se. Chini Greater Tipraland, alada rajyo khanani bagwi kaisa movement se o Tipra Motha. Obo norok political party ni ta uansukdi khalai takhuk tei bukhuk song. Mo vote bachalaiwi, vote pass wngwi, MDC wngwi, MLA, MP wngwi tongmani bagwi chini ya khalai takhuk tei bukhuk song. Norok srai srai nukna, Tripura hao protek bosor no MLA wngo, protek 5 bosorni pore chini borok MLA o 20 jona. Protek bosor o chini tini reservation tongo MP. Phiyaba tini sa jora o MP hinjaknai rok, o MLA hinjaknai rok Bidhan Sabha thang kok sai manya karon takhuk tei bukhuk rok. Chini parliament o thangwi kok sai manya. Nini Bajaru Reang theke suru khai, Jiten Chaudhary theke suru khai, Tiprasa bai kok thaisa sarakya. Tamni bagwi himale borokno remote control khai tongnai kha, se phatar hani phainai borok rok. Se Bangladesh ni phainai rok, tini srai srai ma sao chwng. Se Tripura hao tini chwng kusung kusung raja thanai bongso rok, tini chwng chini hao manya tini thangkha. Chini hao tini chwng songkha logu, chwng sei phatar hani phainai rok bai tini chwng politically, economically, socially jotono deprive khai tongjakha. Tamni bagwi? Karon kaisano chini bisingo thansa kwrwini bagwi buino sujuk mano. Chini bisingo thansa kwrwino sujuk mano. Norok nukha 1937 sonni simi ei Tripura o jatiyota andolon suru wngwi thangkha, sei TUJS amoni sonni simi jatiyota andolon. Tamni bagwi ekta lama, o Tripura hao Tiprasa rokni bagwi thangnani, ostitw lorai khainani bagwi Tripura hao andolon chengkha. 1967 sonni simi. Sei 1967 simi chini bororok sinai nuknai rok andolon khainani chengkha. Joto bororok Tiprasa rok jotono support khaiwi tini sana thangkha khe tini sana khe ang pai suro. Ei borokni phone tini chini ADC mano. Ei 1968 sonni simi tini to chini okra rok borokni andolonni phole se chwng tini o ADC hinwi chwng tini chini je demarcation khai rijak mano. Kwtal kunu maya ko tamo Tiprasa rok. Tamo chwng tamo kunu khai maya ko. Chini je future chini thinang, chini bwsa bwtwi rok o hao mwkhang kusu khaiwi bachawi tongmana moto chwng tamo kunu khai maya o khang tamo tei kunu. Ang tini chini oro tongnai borok simi ya. Ang tini joto takhuk rokno jara chini o awaj khlai tongma bono sana muchungo ang. Chini thinangni bagwi, chini future ni bagwi chwng mungsa na mungsa khai ma kwlangnai chini bwsa bwtwi rokni bagwi. Chwng mungsa mungsa khai ma kwlangnai. O prithibi jokhon achai kha nwng, nwng nini mari kwlangwi thani. Tini ni chwng o leader, tini ni o committee tongna thangkhano kwbangma chini uansukjaknai tongo. Kwbangma uansukjaknai tongo. Chwng o chwng tini post ongni khaino, post manmani neta wngkha kami khe phalang dakhuk tei bukhuk tongo. Chwng jeswk mansa, chini public, chini joto amjani, chini joto kharo takhuk tei bukhuk no chwng twijlwi ma twinai. Phiyaba, chwng kwbangma jagao khwnao, khutung bangma tei chwng kok banglai tongo hinwi khwnao. O khutung bwswk dam sala, 500 taka ni nai kubea khutung. Aboni khutung bai bo chini kunu ya, chini lokho khutung manani bagwi ya, rega ma tanani bagwi ya. Chini lokho Greater Tipraland. O Greater Tipraland chwng mana nangnai. Aphuru chini jotono solution thanai. Aphuru chini future haino, chini bwsa bwtwino chwng kaham jagao kwlai kwlang thang manano. Obo se chini lokho, chini uddesho tongmani chini dorkar. Chini bubagrani message obo sao. Chwng mungsa khai ma kwlangnai, chini thinang, chini future, chini near future no chwng swnamwi ma kwlangnai. Haya khe khorang takhuk tei bukhuk song. Chwng taibo bui bai tolao khiklaijak tongo. Tei salangkha. 2026 o delimitation wngnai. 2016, 2026 no delimitation. Kwbangma Bidhan Sabha seat sakha khijaknai. Wansa rokni tini phatar phaiwi rok illegal migrants rokni bagwi se tini 60 ta asong twlangwi thangmano borok. Chini borokni bak soita nangkhe barinai. Aphuru o Tiprasa rok kwrwi phano borok sorkar gothon khai manai. Amoni bagwi tini bubagra last fight ni samani karon. Nwng tai sujuk manglak samung khainani. O jora chini bagwi mulloban somoi. Tini joto bwswk bura cherai khonai chwng tini hai bino thansa khaiwi o mulloban somoino chwng tini samung ma khnanai. Chwng samung ma khnanai. Kwbangma political tini kok sai tongo. Chini opposition side rok sai tongo. Bubagra last fight man tamo. Ang khna kha o tongo no. Chini kun last fight kwrwi. Mothani thum tongmani ta, last khai tei 5 bosor khainai ta hinwi, tei 10 bosor khainai ta hinwi. Yang para para khe tamo Tipraland, Tipraland. Nukha ble Tipraland sana nang chwng. Bono hamya hwnmani. Joto borokno public rok asta narwgwi se Tipraland hamjakgwi tini vote khairok ang rohorjak. Kebo Tipraland ni kok tini tang sajai wngna nang, omo si issue. Se ADC sorkar phaima loge loge no Greater Tipraland se chini ADC council o pass khai rwkha, bill pass khai rwkha. Amo se tam sarakha, bo ko Tipraland bono mansa amlai rok hani. Council o pass khaikha, nokta pass khaimya se Bidhan Sabha o. Bidhan Sabha norok phaikha. Tiprasa joto area ni borok rok joto hamjagwi sei IPFT no vote khai rohormani yagulo, sei Tipraland no hamjagwi vote ri rohormani yagulo. Ekta decision bhul ni dara twi tini dopha kwmai thangnai tongo. Sei National Party ni ada wngwi thangmani yagulo, amo belai seat komnai bo tini sorkar o phaikha, pura na tamo hwnwi bono phalwi khimani soman. Nini dophani bokhorokno pura phalwi rimani soman. Seat komainai National Party bai alliance wngwi kunu phano dam rwjakya tini. Ang tamni bagwi abo chini decision bhul ni dara twi, chini decision kaisa ni dara twi dopha tini kwmana nai tongo. Amtwi borokno ang tini sana muchungo oro tongtwi phano. Dopha o leader khoroksa kaham ni dara twi dopha mwthangjagwi bo mano. Phiya leader khoroksa hamya ni dara twi dopha sar sar kwmatwi kwmatwi thang mano, kwmai mano. Obo itihas o, laibuma so, bini Doctor Nelson Mandela so, bini saichung phan bai, fight khaima bai. Tini kosom rok chwngsa sao thang tongo. South Africa. Chwngbo chini bubagra tini bini rajmohol yakarwi, bini tongthok chathok yakarwi, tini jotono Tiprasani bwskango tini bo para para amchai amchai thangwi bini rang khoros khaiwi tini dophani bagwi kabui tongmani dino chwng tamni bagwi tini bo bai tini bono chwng loge riya wngnai? Tamni chwng tini bono loge riya wngnai? Ang tini joto kha tabuk tei bukhuk ang sana muchungo. Tini hai jora bo jodi chwng khasina nangya khe, ulo chwng bubagra thangwi paiwi chini dophano mwthangna thangwi paiwi, aphuru nwng kabui tamo khainai sala? Aphuru kabui tamo khainai? Tini chwng chini society o chwng bui bai dam rwjakya, chwng tini chini tini bwrwi bwsa rape khaijakmani yagulo bo haino, lama o tokthani buthani khimajak yagulo bo haino, tini chwng justice maya mani karon khe obono kaisa karon chwng thansa khe protest khai manya, democracy o gonotontro o chwng thansa majority chwng ma phunuknai, chini unity ma phunuknai, chini andolon chwng jari khai ma tongnai, hai khe chwng o hao tigi mano. Andolon last kok sanai. Andolon last kok ma kok sanai. Se andolon na tini unisho nini ugo 84 sono. Se Sixth Schedule tini Indira Gandhi nang tini baddo ma wngkha. Aphuru Tripura rajyoni Bamfront sorkarni leader rok tangsa. Rokto debo tobo ADC debo na Sixth Schedule debo na hinwi borok aphuru kok sai tongo. Phiyaba je chini andolon Delhi sorkar khlaimani yagulo Sixth Schedule mari khna bwle. Khajang takhuk tei bukhuk chwng tini bo. Chini bukung bararok o hani son of the soil. Chwng tini bo kwthang tongo, chini bubagra kwthang tongo. Chwng tini bo andolon khai ma tongnai, tini bo chwng khao fight khai ma tongnai khajang takhuk tei bukhuk chwng. Tamoni 2023 chwng chini dophani, chini sei Tipra Mothano majority tubui chwng Bidhan Sabha sorkar phai tongo. Aphuru nai sabo kok sa chini. Aphuru nai chwng. Aphuru se asol politics tamo di, asol moja Tiprasa tamo di, aphuru se di tiar manai Bangladesh thangya. Tamoni chwng jotono chini jono sakhe chwng jotono samung ma khlainai, chwng joto borokno tini buchiya kwrwngno haino, tini bo chini o mothao phaiya kwrwngno haino, chwng borokno koi soi phano borok dophano hamjakya tini uansukna rwngya phano borok khwna tei dino borok chini o mothao no Tipra mothao ma phainai abani bwkhao ani biswas tongkha. Tai norokno tini jara baja baja manai rokno amon koinai. Kuno kok ta banglai de, chwng jesa phano wngthung, chini bubagra kaisa tongo chwngno mwthangnai, chini bagwi kok sai tongma Delhi thangnai bini borok haino. Chini khorokba EM, bo chini 28 tarigo Delhi o thangwi, chini demand rok tei chini pesh khainai, kwbangma kendro sorkar bai chini demand rok chukti mane kok sajaknai, oborok twi kwbangma uansukjaknai, tabuk ani phan takhuk tei bukhuk song, chwng salsa kwplai wngnai, obono ani kok sawi, obono kok pairikha, chini Tipra Motha ayuk lokthung, chini Bubagra ayuk lokthung, Greater Tipraland dakti manthung hwnwi, obono pairikha, hambai jotono. Belai belai khe nangkukma kok sai kwlangkha chini da Biswajit Koloi, hwnkhe chwng haino hai khwnalai phinai chini state secretary, chini da Khatung thani. Tini Hachukri ADC village ni bisingo kwlaijak Arjun Thakur Bazar Setu, Tipra Motha bai luarijak kaisa YTF, TWF committee khanani bagwi, primary committee khanani bagwi kaisa meeting, o meeting ni mangnang sobhapoti. Bono puila hambai ma rwo, bo sudu sobhapoti simi ya, chini village committee, monitoring committee ni je chairman, borok gwnang poddono puila ang hambai yapharo. Tei oro phaima phaikha chini Tipra Motha Central Committee ni State Secretary, borok gwnang Biswajit Koloi, TWF, TWF wngkha baksa bujiya. Tipra Women Federation. Tipra Mothani kaisa bwrwi bodol, kaisa wings ni songgothon ni kendro committee ni sobhapoti, borok gwnang Sindhu Kono Jamatia. Chini Tipra Mothani Central Observer, borok gwnang Manav Debbarma, YTF ni GS, borok gwnang Suraj Debbarma, tei TWF Takarjala Block Committee ni nominated Block President, Secretary, Vice President, chini Manik, Tipra Motha Block Committee ni nominated President, tei oro phaimanjaknai khajani takhuk bukhuk songno khani hamjakma chibai yapharwi ang kisisa kok sao. Kok hwnkhe tini oro bwrwi motha bai chwla sikla bodol khanani bagwi oro meeting kobok. Sikla motha tamni bagwi ekta songgothon hwnkhe sikla, youth, jukai phaio. A organization, a platform kasaino thangnai. Abo hwnwi sikla rokno youth is the backbone of the society hwnwi. Hwnkhe youth sudu backbone of the society simi ya, youth is the backbone of any party. Bo se backbone, bo se merudonda, bo se bismani a bekreng, youth se, jubok se. Ino jubok ni YTF ni nokni Hachukkhuri ni o ward ni ba o VC ni je primary committee thana jaga o daityo nanai nokni belai samung tongo, belai daityo bango. Bo khub samung sak thari ma tangnai, sak thari ma tangnai. Bwrwi rok bo haino, bwrwi rok je jaga agogwi phaio, a songgothon twrwk twrwk bari sima phainai. Songgothon kasa sima phainai. Jemon twi torsa phuru lik lik kasai torwi, torwi phaima hai, songgothon kasa sima phainai. Tangwi hwnkhe bwrwi rokni obodan sara, without the contribution of the women, bwsai wngthung jekunu individual leader bo kuchugo kasai simi. Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi bo Cambridge Biswabidyalaya, bini father of nation hwnjago. Bini samung bai, bihikni inspiration mano. Tini Rabindranath Tagore biswakabi wngkha, bihikni inspiration mano, great man rok jara, omo wngnai rok bebak bihikni inspiration mano. Tini aswk jagao philwi rwkha. Bwrwi rokni role belai kaham wngo. Bwrwi rok chwngno phung bisingo thamoknai. Bwrwi rok chwngno phungo walai tongkha thamoknai. Solution khainai bwrwi rokni role wngkha major role. Bwrwi rokni bwsano tamo wng tongkha, tamo wng sogwi tongkha bwsa bwtwi bwrwi bwsa ba buma wngnai rok saima manse bupha wngnai rok aswk sailiya. Ebong bwrwi ni role belai tongo. Bwsano kaham o tongnani, bwsano society o kaham wngna rwnani, buma wngnai rok ni bwrwi rok ni role belai nango hai se. Ang bwrwi rok ni sudu motha khaikha ne rajniti khaikha, abo simiya somajo se puila charity begin at home ma nini nogo se puila no kaham samung khaima phunuk rwnai. Aboni pore se bo kwsarwi ono jaga twijagwi thangnai. Ang bwrwi rok ni samung belai ekta daityo tong tongo. Bwsai bwsano khusi khai se, nukhung bisi samungwi se, buini mass people borok dol tongma jaga ongkhorwi samung tangnani bwrwi rok wngkha belai kesa se bisingtwi samung ma tongo. Ang bwrwi rok wngkha khub ekta noitik, bini charitrik belai digi kaham mangnai, haikhe se a motha bo chwngsai khainai a motha. Chwng tamni bagwi tini daityo nana nai tong, tamni bagwi khaiya nai tong, abo saimana nangnai. Chwng na Tipra Mothani Bubagrani kaisa dol. O Tipra Motha tamo tong thoba? Buphuru achai bo? Tipra Motha 11 tarik January o puila anushtanik bhabe nini dosramo ghosona rwo, 2020. NGO and non-governmental organization, NGO hisabe. Ate samajik protisthan, samajik swechchhasebok songothon haikhe chwng samung tangwi phailai aphuru. Kono rajnitik dol wngmano, omo haikhe rajnitik gonotontro o ba ekta vote bataiya thangkhe rajnitik rok naima bachama bai aphuru chwng kono abo hai rok chwng saimano jaya. Chwng aphuru yang oroni borok no chwng kono khoj khaima halai jaya. Chwng Manik tongo, ang tongo, Arjun tongo, chwng koyekjon amo khainai rok himlai tonglai jago chwng. Burasa tongmani bisingtwi, burasa sikijakmani bisingtwi bo chwng aphuru tonglai jago. Tipra Motha khailaiwi. Hwnkhe omo haikhe chwng Tipra Motha songkhai phailaikha. O Tipra Motha asol ortho tamo, o Tipra hwnma se aro chwng saimanjaya. O Tipra hwnma se tongmani English bai. Omono chwng saimano. O Tipra wngkha Tipra ha indigenous, progressive, indigenous, son of the soil, o ha nokhang rok, bhumi putra rok ni, jahai regional party khai tongnai, tini poron tongnai rok, jotto rok thansa ni mothang, mothang. God has given him everything, bo ni sai tongo, tini ma tongnai. Ni akhe chini thina belai mwrakma o tong, tong thok ne. Naithokno chwngbo CPM no ek nagar 25 bosor naikha, aboni jotamo Balikaboni 10 bosor, 35 bosor naikha, Congress no 30 bosor naikha, tamo 3.5 bosor BJP no naikha, borok nusare, tei chwng borok bujiya bo. Borok Jonosandhani Bidhan Sabha ni area simana khainai, simana baknai. Nini jonosongkha bwswk tong? 14 lokho. Wangni jonosongkha bwswk tong? 40 lokho. Borokni jonosongkha nusani Bidhan Sabha 60 ta kanai, chini 26 ta kanai. Bo jaga thani somni chwng aphuru. Belai mwnakono thani somni. Abo se kok. Omo muchungna nangnai. Maharaja chini bubagrani naharmung. Rega tangnani, wak bagani, khutung bagani, chati nangnani. Abo hai phungni asa sri bo, borok thani, hai ni thani bo san paiya. Mono chabwi kaisa thansa khe kaisa movement ma khainai, hai chapjak bai hinwi hinma se. Hai hinwi bo sao. Chini borok kisisa phaio bai, mano no wngya bai, omo musuk no tonglaio. Phiya ba jora mana sinai chini. Chini 25 bosor kun kun nai hong sinai tongwi phaikha. Amoni siddhanto. Tamo chwng kisa to naising malaiya, kunu khaimaya, kunu mai chini Tiprasa safeguard khaimaya. Karon chwng no chwngnai. Chwng bubagrano logi rwui chini existence sanai osti pore ya thangkano bakjak kheno wansa rok chwngno dividing policy khaitoknai. Haikhe chini rajniti fail wngwi tongnai. Bono bubagrani thansa motha. Botani motha hwnma bo, motha bo chapjak. Chapjak ya kisa pheno abo hai wngya. Possible wngkhanai, possible impossible kunu kwrwi, joto possible wngwi tongo. Jodi chwng thansa o thangma khe, integrated chwng phunukma hwnkhe, ekota phunukma hwnkhe, chini bisingo thansa sombob khe chwng adai khe mano. Otherwise kunu dino manya, boni bagwi thansa no chwng phunukna nango. Bwrwi committee no, norok bai khe bai ya, norok salo jukja, bai khe ba. Chini leadership o kaham wngkhe nini kok sainai, nini ani bagwi kok sainai, nini ani bagwi kok tang thang kok sainai. Leader, nini ne ani bujo nagra tong chwng naisingwi ma tongnai. O jinis no chwng tongwi maya. Ang member wngkha, ang khwtwng nang muchung jago. Ang kisa leader wngkha, ang swnam swngrao, abono ma yakarlainai. Chwng dedication ma phunuknai. Haikhe se chwng thok wngnai, haikhe se chwng omo kanai. Tongnai ba, chwng Greater Tipraland mankha bwswk nai ba, 69 doptor phainai, a doptor ni kwbangma chakri twlangmanai, police twlangmanai, omo twlangmanai, kwbangma scope tongnai, abo asol chwng soli. Chini bwsa bwtwi rok ba, abo se porani ma tonglai, tabuk se. Kintu borokno bo thwikha, bongni jibon tamo, bongni life tamo, chwng saimanya. Bwsa bwtwi rok chwngno kosto khai swngkhe, chwng saimanya. Chini no upai tangnai, nang aswk jora phangkha, tamo chwng bwsa chini upai tangnai, chwng kun khai chwng. NC Debbarmano revenue minister kha, rajoswa montri, land development khainani bahut kagoj thumwi, kagoj to si office kachari subung tongwi kha. Kintu buko land development ma tongkha. Ma tongkha land development. Tarpor no rubber bagan tongo. Nini arung basayo 2000 rubber kani tangjakha in the name of development. Hospital khainani, tamo khainani, bahut kisu unnoyon phunugwi rubber tangjago. Nwng development khe khai development khaijak. Kunu khaijakya. Chini ha ADC elaka, nangna matro chini elaka hinwi tongphano allotment khomota maya. Jaga bondobosto khairwna khomota rwjakya, aboni bagwi chwngno thwngjagwi tongkha. Existence thabaibani chwng demand takhon chini aro sokpaiya tongo. Aboni bagwi chwng thwngjagwi tongo. Hwnkhe nwng tini chakri kaisa mankha, chakri manwi nwng boi tongwi chanaiba? Boi tongwi chanai nwng? Omo hai khe chwng thwngjagwi tongo. Aboni bagwino permanent solution nai bubagra. Somajno somadhan wngya. Abono rwrwi di, chwng rwchapna nasaya, nwng je jaga tongo, aro tongdi, je khai tongo. Phiya ba chwng sai somajno somadhan nai, Greater Tipraland. Je chini tabuk Madhupur hai jaga o chini borok tongnai rok, bortomani ADC je area simana demarcation khaijago hwnkhe Madhupur khopjakya. Nini o Madhab Barani a ganani aborok khopjakya. Kwbangma khopjakya tongo. Nandanagar khopjakya, Rajbari khopjakya, aborokno khobwi se bubagra ba, Greater Tipraland sanle. Abono busi lainai nangnai, chwng joto tabuk kisa misa party hinwi chwng kubun party khai tonglaima rok. Bubagra tamo khai, aswk bosor, borokno aswk gondor, usudor, a jagao kwlai tongnai rok, rang toka thwi tongnai rok se, tini nwng bai ang bai satung bai che kuphur tongphaio. Bono waisa logi rwlai hwnwi chwng abo khaina nango, sadharon sense ni bepar se abo bujina nango. Mani se agini ani thani phai bo tongphai. Bo tamo na khabra. MDC mama geda masa busa thang bo. Kwkhana kwtwi jesu swlami ya ko bo. Boile MDC ni bata rok nai geda phone na bai kha. Bo tabo bo nai ya. Gari rijak gari bo nai ya. CM na rijak CM bo nai ya. Chwng a sacrifice jini kasina nang le. Tamni bagwi bini ekta moksod chini borok no kaisa mwthangnani lama khai kwlang nai. Obo se bini moksod. Er pore norok tamo khai, twma khai, twma party khai abo abo. Age chini moksod chini existence salgo thangna abo rwna kwlang. Norok ano khal to chini aro awas rwdi, shokti rwdi, phan rwdi. Abo se nai bo. Omoni bagwi ang tei bisi kok no rwliya, tini o meeting o norok obono muitu narwkdi, joto CPM hinya, Belai Bwthai hinya, Kwchak hinya, nini IPFT hinya, jotono no chaplaiwi chwng ma chorilainai, karon chwng Tiprasa bai Tiprasa chwng bai chwng fight khailaiwi obo chalaiya, Bubagra tabuk chwngno logi rwui chwngno netritwo ri phaikha, chwng bono logi ma rwnai. Bini logi chwng ma himnai, bini logi ma tongnai, bo chwngno logi rwkha hwnkhe chini phan mano, chwngno mano, o message no chwng joto jagani gore gore nogo nogo borok thani thani ma post rwnai. Ang tei bisi kok rok rwliya, chini kubun jagao meeting tongma bai chwng ma thansinai. Aswk sani ani kok pai rikha, Tipra Motha, TWF, YTF, Tai bubagra ani kok tun khulumbai kha. Belai belai khe nangkukma kok sai kwrwng thangkha chini state secretary. Hwnkhe chwng tabuk jora paira paira chwng tabuk kaisa obo bajarwi airport saranai khe. Hwnkhe tabuk Tabuk chini oro TWF ni Central President chini bai Sindhu Puina nongni thani kok narwknai. Hambai. Tini Arjun Thakurni hachuk khurio tini oro YTF tai TWF Sikla Motha bai Bwrwi Mothani kaisa committee khajaknai. Tini oro kuthumjak tinini soba nokphang, bono ani chobari chibai hambai yapharo. Tai oro phaiwi manjak phaikha chini khoroknwi State Secretary Khatung Debbarma tai Biswajit Koloi, borok ani chobari chibai hambai. Tai oro phaiwi manjak phaikha chini YTF ni General Secretary Soroj Debbarma, bono bo ani chobari chibai hambai. Tai oro phaiwi manjak phaikha chini TWF ni Block Committee ni President jwk Bukhuk Sobita, bono bo ani chobari chibai hambai. Kunui secretary sokphaikha chini Biroja Debbarma, tai chini Sorol Devi, tai manjak phaikha Block Committee ni duijona Vice President Anjali, tai chini Sumati Koloi, borokno jotono ani chobari chibai hambai. Tai Sub-Zonal Chairman chini Roti Debbarma, tai oro ni netri borgo, tai hakchal sampa phaiwi manjak phainai ani tai takhuk tai bukhuk songno, tai media chini khoroknwi tongo. Borokno bo jotono no ani chobari chibai hambai yapharwi ani kok kisa chengnai. Neta kotor rok to kok sai thangbaikha, norok jotono khwnabaikha na, belai khe nangmani kok salangkha. Tabuk ang bukhulai nainai, ang norokno tamo chariwi bubagrani kokno sawi mannai, siri mannai. Ani obono khoroksa norokni bukhuk wngwi norokni thani ang kok kwcharnai. Chwng kok khwnamani je kokno chwng khao chwngwi o hano narwknani, bahai khe narwknani chwng sikla, chwng bwrwi jotono uansuklaina nango. Buma hinkhe nukhung narwknai, buma nukhung narwkma pore nukhung khaphuru hinkhe bwsa bwtwi wngo. O bwsa bwtwi rokno haino hai polton polton tei waisa desno tei amchaino songchawi chariwi tisanani bagwi siklarok wngwi desno narwknani bagwi uansuknani nango. Tamni hinkhe je jorao chwng je biyalo kwlaikha, je jora hamyao kwlaikha, agi uansukya phano chwng tabukle uansukna nango. Gonotontro ha happaimani pore chini buma bupha song lekha pora kwrwini bagwi chwng buini kok khwnawino chini chamung nungmung, chini kanmung rok bebak kwma baikha. Chini buma bwsa bupha song kaisa tip soi rimani bagwino kaisa jaga achuk rwnani bagwi rikha. Tai nini nogo phaikhe chwng Tiprasa rok khe nograno belai kheno hamjago. Borokno achukma jaga rwo, chanani jaga rwo. Omo hai khlaino gonotontro hapmani yagulo buini bwsa chini hano segwi no jotono phaiphuru bui bai rwkhlaijagwi o hao sokphaiphuru hwnkhe no chini raja Bir Bikram Kishore porjonto omono nai maya wngwi borokno salsa jaga rikha. Omo hai kheno bini bwsa bwtwi rok para amchai jesphuru haphaiphuru hwnkhe no o nogai rokno bo tamo cha abono naikha. Sorol suja borok rok khairokjagwi achuk khamlai rikha. Bono sungkha, "Nwng tam bai cha?" Bo saka, "Bole chamung juda ba." Thok bai salaiwi nini chini chamung nwngmung kwma bini chamung no se swrwngwi bono charinani bagwi tiyar wnglaio. Abono chini sobse bul wngkha. Er pore hinkhe no chini kanmung chumung kwmakha, buni kanmung chumung no kankha. Agini burajwk bwrwi chwrarok chwng nugo, agini sikla o bo basa rinai kanwi tin ber kanwi chwng nukha. Omo hai khlaino chini Tripura ha phunukmani jaga. Tini ang sana muchungma khe abo se. Chwng tabuk uansuk laina nango. Tini committee khanani bwrwirokni tai siklarokni. Bwrwirokni committee khamani hinkhe jotono chwng khaui maya. Bubagrani uansukmani je khadi hinmani nirdesh moto se abo khana nango. Chwng hinkhe abo rajtontro ya, tabuk gonotontro. Gonotontroni mutabek o chwng kaisa committee khana nango. Committee khamani karon hinkhe dolno maniwi cholinani. Je borokno chwng leader chogo, bini nirdeshona motoino chwng manilai cholinani, chini samungno khlainani. Ang bagwi chwng ma rio. Neta netri oro jottono siklani wngthung, bwrwini wngthung. Manilai cholinani bagwi se abono rijago. Chwng o ha-o jotono phaikha. Jara sai thangnai rok saka. Chwng o ha-o agi bo rajani amolo chwng juddo khlai phai joi khlainai borok rok. Chwng hinkhe rajani bwsa. O rajani bwsa chini thwiyo tongo. Tabuk chwng kwmajak. Chwng tini o ha-o tongphano chwng santi kwrwi. Chini generation, chini bwsa bwtwi sokthai o ha-o bahai khe thanani. Abono chwng tini belai kheno uansukna nango. Chwng tabuk se aswk khe bui bai satokjago. Age chwng chini sasono tongo, tabuk hinkhe buini sasono tongo. O ha-o chwng bahai khe tongwi thanani, abo chini bagwi belai kheno uanama singcha. Chini tong phaida tongma tongla, abo chwng uanama singcha wng tongo. Tini kwmajak chwng jotono. Chwng joto kwma baikha. Chini tongthai sekjakha, chini jaga sekjakha. Agi chwng majority o tongmani Tiprasa rok. Tao khe songkhaloghu wngwi thangkha. Songkhaloghu mane kisi changwi thangkha. Chwng rajniti bai thwngjakha. Buini bwsa bai jati bai jati walai laikha. Bwsa bai bupha walai laikha. Nok se nari walai laikha. Party ni twi se chwng samal rilai malaiya o jaga chwng sokphaikha. Aswk khe chwngno khlaikha. Chwng party no se hamjak sio, takhukno hamjakliya. Chwng party no se hamjak lai sio, ari no hamjak lailiya. Chwng party no hamjak se hamjak sio, jati gusti no hamjak liya. O jaga chwng sokphaikha. Agi hinkhe chwng mui tunwi chalaio, mai tunwi chalaio, puskini aro hinkhe bagwi chalaio, wa kotor ratha hinkhe noksa, noksa na ari wala, bagwi chalaio. Tok masa rathar khe bo bagwi chalaio. O maya doya porjonto chwng kwrwi kha. Tangwi buini tongmungno chwng swrwngkha. Mungsa manwi nokni bo phalwi rikha. Nini khol phokla theke nini joto tongma kutok phalya hinkhe chwng o jaga chini ai kamai kuse kwrwi kha. Agi ba chwng chalaiya de, agi ba tongthoklai tonglaiya de. O tongthokma chathokma chini tei kwrwi kha. Aboni bagwi chwng kwma kha hinwi kwbangma party bai chwng thwngjak laikha. Chwngno party rok gosi phaikha, neta rok phai gosi phaikha, ang se phiyoknai, ang se neta, ang se norokno phiyoknai, omo hai khlai chwng kwbangma neta no nukha, phiyoknai hinwi gosimani. Kebo phiyok maya. Tipraland sanlaiwi chwng sara Tiprasa rok thansa wngwi, borok mura rok kasugwi, sara Tripura rajyoni borok rok chwngno chamung nwngmung bosta bosta phol phokla hukni bagwi tubui rwphaikha, bithi barai theke arombo khlaiwi thansa wngwi chwng salsa Tipraland no sanwi phailaikha bwle. Kintu jagao thangkha hinkhe no Tipraland ni kok kogwi phaikha, chwngbo o jaga manjak takhuk bukhuk. Borokno hamma khlaiya. Nono rohorkha hinkhe nwng Bidhan Sabha twi chirik khokdi. Ha? Nwng chirik khokdi. Kintu o chirik khoyani bagwi tini saya sungwi thangkha. Tini chwng uansuk laina nango. O jorao bubagra simi se bo chwngno phiyoknai. Bo agio nabalok tongmani, bo tabuk sabalok, sikla boyos par wngwi se tongkha. O jorao bini tongthok chathok kogwi thumwi o hani Tiprasa rokno phiyoknani bo bachajakha. Muktwi khiklai kabo, o Tiprasa rokno thansa wngdi hinwi dagio. O thansa ya khe norok phiyokjak glak, bwsarokno phiyok nang glak hinwi bo kabo. Chirikhogwi media bwskango chirikhogwi sao, o hani Tiprasa rok norok thansa wngdi. Nathai chwng yoksama ter nangla, chwng naharmani abo kuno din wngla, chwng binas wng thanai kha hinwi sao. Bo Greater Tipraland tubunai hinwi chwngno kok rio. Muktwi khiklai kok sao thansa wngdi. Norok thansa wngkhe ang manai, norokno Greater Tipraland tubui phainai hinwi Bubagra chirikhogwi sao. Chwng bwkhao nangnani dorkar ble. Bwkhao muktwi kwlaina nango ble. Bwswk emotional khlai kok sa. Lodte lodte mar jayenge hi sai tongo. Ang thwijana kirimani hai mokol se muktwi kwlai phaio. Bo saichungno chok chok. Rangchak muni muktani sile bo chini bagwi bo tamo dam. Buini bagwi phano bui jeswk phano satung. O hao phiyoknai hinwi bachai phainai chini Bubagra. Bo chwngno phiyogwi manai. Tai phiyok manai kwrwi. Bo sima chwng nukha bwle agi. Gosi phainai rokno nukha bwle. Bwswk khe borok chwngno kok ri phaima kok narwkya. Bwswk khe borok chwngno kok rwi bathok bwswk khe dongso khlai khibimani. Abono chwng tini no oro hachwk khuri ani takhuk bukhuk ang kok kwchangna muchungo. Bubagrani kok kaisa se khwnadi, bo kaisa se chwngno phiyok manai, bo sara tei kwrwi. Kwbangma neta gosi phaio ang tini saka. Kotok chwng gosi phaikha gonotontro ha hapmani pore, kintu gosinai kwrwi. Kintu chwng o jora abo bo sanani muchungo. Chini okra rokno sonman rinani swrwngna nango. Ang neta hinwi, ang tini aswk boyos wngjak, tarphano ang okra rokni thani swrwngthai tongo. Okra rokno respect rinani tongo. Boyos swrwngnani boyos nangya. Cherai chikonsa ni thani phano chwng swrwngnani nango. Swrwngnano kebo ta lachidi. Swngnano ta lachidi. Chwng hamjakma se chwng rinani nango. Swngmani sobse kotor. Swngwi khlaimani samung deraya. Swngwi khlaimani hwnkhe samung derao. O jorao ang norok thani kok sanani muchungo takhuk bukhuk song. Chwng nugo Bharat borsho sadin wngphuru chini siklarok koto jail khatikha, koto phasi rijakkha. Ahai khe se 1947 sono Bharat sadin. Sikla hinkhe, sikla hinkhe chini Bhisma hinjago. Sikla se deshni bhobishyot. O sikla tabuk discipline o tongwi swrwngmani okra ni thani somoi tongo, swrwngmani somoi. Je okra rok baksa thwibika tabuk kwthang tongkho, naithok naithok khe chwng swrwnglainani nango. O hani history no sinani nango. Wansugwi babiwi khlaina nango. Ang neta rijak khaina, ang neta toroi, kebo naisikliya, nokha simi naisik tongkhale, bo haile wngliya, takhuk bukhuk rok. Abono sikla rokno deshni bhobishyot hino. 200 bosor Bharat o Ingrej rok sadin khlai tongphuru sikla rok tei bwrwi rok se o Bharat no yoksama ter rwo, Ingrej ni yakni sadin khlai Bharat borsho no tubu. Phasi rijakkha, jail khatikha, rupri kojakkha. Aphuru, aphuru haino je sotru no takhuk bikhuk bisingo no, nijera nijera bisingo no koboi buthar lainai tongo o jorao. Tabuk bo abo hai nung tongo. Bwrwi rok, bwrwi rok pal, chini bubagra sao sikla bai bwrwi simi se fighter sobse ongkhorna nangnai hinwi sao, juddo ongkhorna nangnai hinwi sao. Bwrwi bai sikla no sobse jor rwnai hinwi sao chini bubagra. Chini bubagrani kokno chini bwrwi bo ekdom bwkha riwi bachanani nangnai hai se. Chwng agi je tongma hai siya hai khe nok kutung wngwi, nokni manwi songwi, nogo bwsa bwtwi no chini mokhai wngla. O bwsa torwi, o hao kwchang kwchang thanani abo wansukmung tongwi logi rina nangnai bubagrano hai se. Bwrwi hinkhe nok nukhung narwgwi kwchang kwchang khe nukhung narwgwi bwsa bwtwi bwsaino soman kok bai khe kwchang khe nukhung narwgo. Je bo jagao nukhungo bwrwi kwchang kwrwi, nukhungo santi kwrwi, bwrwi jodi khasiya hinkhe nukhung se kulugwi sar kharmani nugo chwng. Bwsa bo siya, bwsai bo siya, omo hai khe nukhung kwmai thamani nugo. Chini chwng Greater Tripura manthani o, chini bubagrano logi rithani o, chini bwrwi tei siklano jur khai chwng bachalani nangnai, chini Greater Tripura no tubuna bagwi. Je chini drugs chalaimani chini oro bwrwi sikla bo tongo, chwla sikla bo tongo. Sabni bwsa drugs cha, sabni bwsa injection riwi lokhagwi tong. Bo hai rokno chwng care khlaina nangnai. Generation je paina wngkha, buini bwsa chwngno ma hai khe chokranto khlaimani se abo. Nono yak bai buya, mai bai bunai. 25 bosor CPM tongphuru simi, omtwi khe rang kisa kisa rewoi, tamo omo chakhai tamo wngnai borok saimanya, aphuru ni simi o solona khlai phaimani chini chwrai sikito sikito porinani nini 12 year pass, chakri khlainai porjonto lomwi tongkha. Aborokno chini bwrwi, chini sikla, belai kheno saktharwi, sabo abo hai khe cha, sabo phalpai, abo naikolnani nangnai. Ani bwsabo ta hini, buini bwsabo ta hini, buma hinjaknarokbo ta kha nangdi, kha nangkha hinkhe salsa o bwsai kwmai thangphuru, nwng kopal bo phaiwi kap phano o bwsano narwk manglak. O sajwkno narwk manglak. Nwng sohojogita nani nini noksuk naharino, nini kwpalni siklano, nini parani bumarokno juktinani, bahai khe o drugs chamanino sari rwna. Abo sari ya hinkhe chwng generation je kwrwi hinkhe chwng abo sanani rwnani tamo tongmani. O jaga sogwi tongmole abono kwrak khe norok aborokno bo bujoknani nangnai, awareness khainani nangnai. Hinkhe kwbangma kok sai to lab kwrwi chini samung se. Tabuk joto jagano samung khlainani bubagra dagiwi tongo. Chwng podno ta rwkhredi. Podno rwkhrokhe pod kharwi se thango. Nono pod rwkhrona hinkhe nwng samung tangwi phunukna nangnai. Luku se nono siddhanto khlainai. Boni omo hai nango. Pod ba tamo bo samung khlai khe hinkhe joto para amchaini borok bo nuknai. Bo se bubagrano logi rwo. Bono dorkar tong hwnwi bumung swi nanai. Abo se chwng uansuk laina nangnano. Chwng aswk khe kosto mankha, birman mankha, bo hai rokno jodi chwng sak tharya hinkhe belai kheno chwng durgoti nangnai. Takhuk bukhuk song ang sao, belai khe kha tongthogo, norok aswk phano tini oro jomayat khlaiwi khatong khajak khe bubagrani kok khnana hin phaimani, tei committee khlaina hin phaimani. Abono chwng uansuk laina nangnai. Bubagra no logi riya hinkhe chwng kwmanai. Bubagra aswk khe maya gwnang, aswk khe bini hamjakmung gwnang, bini sompot bikiwi se bebak jagao bo khlaiwi tongo. Jotono chwng manani bagwi bubagrano depend khai khe wngla. Chwng amchaini borok rok bo abono bahai khe solution no twi phaiman, abono chaplaina nangnai. Bubagra o Greater Tipraland ni bagwi tini totala ramproi chirikhogo, mai cha ma chaya, twi ma nwngya, salsa phano kebo suna kwrwi bubagra nwng mai da chakha, nwng twi da nwng ma khwkha, bubagra no mang chalok tongo, abo khe wngya. Abo khe kuno din wngya. Abo nwng bono bo naikolnani nini daitto tongo. Bo hano phiyoknani bagwi jokhon amai khe bachai phaikha, bono nwng sungnani dorkar tongo. Nwng bono mang chabri tong hwnkhe nono nangno bo phone khaikha, nainai bo phone khaikha. Abo belai khe bubagrani bwkhao birokto hai ma tongo. Bo desni kokno chinta khlainani somoi maya hai wngwi thango. Hwnkhe aboni bagwi sabdan omo hai rokno local ni netri brindo rokno jara saimanai rok nangkha hinkhe talangwi phano malaidi, omo hai khe phone rok aswk mane joto jagano nangwi bo khaikha, nangya bo khaikha, abo hai ta khlaijadi. Karon chini bagwi aswk khe bo naidi COVID-19 no chini borokni gram amchaio hospital kwrwi, oyo hospital rogo tong phano chikon chikon nini oxygen kwrwi, koti koti khorcha khaiwi bini guide bai khe bo oxygen chini hospital, gramni hospital rogo bagwi tongo. Naidi, rajya sarkar no aboni bagwi budget khlainai khlaimani 28 koti samani 30 koti le budget khlaikha, tabuk bo siring siring. Chini bubagra bwswk khe kha gwnang. Joto jaga o bwskango Choroi bari o Riyang bai nini Choroi rok nanglaimani. Oja thangkha, kwbangma kok rwi phaio kana. Aswk khe khlai tongo chini bubagra. Bini kokno chwng ma khlaina nangnai, chwng uansukmani chini kaham wngna nangnai, chwng nogo bwrwi maya mungsa phano kwrwi. Itihas o sakhi tongo, Jhansi Rani 1858 Khristabde juddo nongwi bo thwi thamani nugo bwsai thwimani pore. Bini phikungo bwsa chikonte horoi, Damodor no bo horoi, bo juddo nangmani no porai saka. Thwijak aphuru bono logi rinai kwrwi, ang bagwi thwikha. Omo hai khe kwbangma sadinota bo bwrwi rok thwikha, chwla bo thwikha, sikla bo thwikha. Seso 1947 o jokhon sadin wngphuru khe kwbangma bwrwi rok agugwi phaiwi Bharat borsho no chwng sadin Ingrej ni birudde lorai khlaiwi, borokno solona khlaiwi, bebak bongni manwi nawi chwla rokno yaphar rwwi, seso juddo joy khe 1947 salo Bharat sadin wngo. Chini bwrwi rok omo hai mano. Gupto bwrwi rok sinamwi mano, subai mano. Chwng bubagrano rwi sinamwi kwrak khe bachalaiwi chwng Greater Tripura tubuna nangnai hinwi swmai tangwi chwng jotono tinini o salni kokmung khao chuwi nogo phirok laiya hinwi norokno kok kwcharwino ani kok mwthakha. Jotono hambai, jotono khulumkha. Bubagra ayuk lokthung, Greater Tripuraland dakti manthung, khulumkha, hambai. Belaino chini Central President kok samani nangkukma kok sai kwlangkha. Kwchwng tabuk sabhapati ni onumoton nawi chwng tabuk chini oro Hachukkhuri ADC village ni youth ni committee chini jara adong rokno bumung khukang khe norok khoroksa khoroksa khe phaiwi line o bacha phaidi, tai bukhukjwk songo bacha phaidi. First, Susanto Debbarma, nwng yang line o bacha phaidi. Susanto Debbarma, dui number Bibison Debbarma, tin number Sanjit Debbarma, char number Sandiram Debbarma, panch number Sojol Debbarma, soi number Anil Debbarma, sat number Somiranjan Debbarma, at number Binay Debbarma, noi number Priyanath Debbarma, 10 number Jiten Debbarma, 11 number Satyaranjan Debbarma. Janja je bumung khojak line khe bachadi. 11 number Satyaranjan Debbarma, 12 number Poncharai Debbarma, 13 number Narendra Debbarma, 14 number Sukumar Debbarma, 15 number Niranjan Debbarma. Omo wngkha chwlarok. Ar TWF ni committee ni ang bumung khunai bwrwirokno norok yang phaijing line bachadi. Ek number Bandabi Debbarma. Bandabi, ek number Bandabi Debbarma, dui number Mondira Debbarma, dui number Mondira Debbarma, tin number Sanjita Debbarma, char number Dibarani, char number Dibarani Debbarma, panch number Sharmila Debbarma, soi number Radharani Debbarma, sat number Gangarani Debbarma, at number Anita Debbarma, noi number Pushparani Debbarma, 10 number Namita Debbarma, 11 number Satyapati Debbarma, 12 number Biswabati Debbarma, 15 number Chandrabali Debbarma, Sukrumani Para. Omo, nwng sapai, nini abo meaning maya buke. Borok khe ma. Hambai, tini sabhapati nawi ang kokno tongthok bai khe. Dui, tin, char, panch, soi, sat, at, noi, kaiya. Motor nang dike, nokana mo committee erong te tam kene erong a, lo tumni kal ka ko ai jana apot ko, modung hai minala ule nokana panchayat ai, Tengla, TWF Kanta member, Sundri Kaina Moso, Gulapur Moso, Lolita Moso, Ama, Ama Tengla, Ama Tengla. Rani Lakshmi Moso. Rani Moso. Binodon Moso, Charitro Chari Moso, Phul Kumari Moso, ebong Poti Monti Moso. Bishnu Kumar Debbarma, YTF Kanta, Bishnu Kumar Debbarma, Binda Kumar Moso, Chandramani Moso, Joshua Moso, Lalden Puya Moso, Sonora Moso, Lalja Jowa Moso, Thomas Moso. Hingke chini committee ni bumung khujakmani paikha. Hingke chwng tabuk swmai tangma digo thanglainai. TWF tai YTF. Kwnwi bono swmai tangnai chini central ni TWF ni president, borok gwnang Sindhu Kanya Jamatia. TWF ni President Diba Rani, nwng first o basa phaidi ya, Diba Rani. Hingke Vice President Anita Debbarma, Vice President Anita Debbarma. Ar dia Secretary Bandhavi Debbarma, Assistant Secretary Biswalakhi Debbarma. Hingke erpore Treasurer Nomita Debbarma. Nomita sabo? Nomita. Hingke YTF ni Vice President Sondiram Debbarma. Secretary Susanto Debbarma. Treasurer wngkha Priyonath. Priyonath yak tisadi. Oro wa president, o president bo oro ek lok ni abo. Oro bo president secretary jotono oro wngsinai. Wngkha Gongarani president wngkha Bishu Kumar Debbarma. Hwnkhe vice president wngkha Binda Kumar. Yakti sadi, sabo. Binda Kumar sabo. Secretary wngkha Chandramani Molsom secretary. Assistant wngkha Joshua, bo assistant, tai member rok. Treasury tongo, Larjang Jawatko. Bo hwnkhe treasury. Oro Sundari Kwina hwnkhe president. Gulap Phul wngkha secretary. Hwnkhe assistant secretary wngkha Binadon. Ar vice president wngkha Charitra Sori. Samung tang swmai tang swmai do. Mo kok hwnkhe ang khaijimo kok narwk ko saka gonotontro ha ba chwng samung tangmani ba kaisa chwng swmai tangmani nango. O swmaino hwnwi ang norokno charinai sikla rokni tei bwrwi rokni. Ang hwnkha hwnkhe jani ja bumung sadi, jani ja pod sadi, ang YTF hwnkhe, ang YTF hwnkhe, ang TWF hwnkhe, TWF hwnkhe. Hwnkhe jani ja ani logi logi sai thangwi ta. Waisa bo nang kari sini. O swkango jotono chini oro, jani ja suja phano khe. Ang. Ang YTF ni tai TWF ni khorok no Tipra Motha ni, YTF ni wngwi, YTF ni wngwi, tai TWF ni wngwi, Bubagrano logi rithani o kha baksa khe samung khainai. Tai ani samung derayatwi dolni wngwi kha baksa khe Bubagrani samung tangwi chini bwskango Greater Tipraland mana bagwi ang nogo achugwi tongo. Bubagrani fighter wngwi samung tangwi thangnai. Tai dolni sajaknai kokno sanai, hui tongjak kokrokno hui toninai. Hambai. Jotono hambai do. Jotono khulumbai kha. Hwnkhe tabuk chini soba to chwng neta kotor kotor, chini neta kotor rok jotono ani chwng bwskango kok narwkha tabuk chini soba tai kwtal committee bo bwrwi bai chwla bai khajakha tabuk chini soba painai chini sobapoti. Nini jorani joto kisa baira kisa bakina, aboni bagwino jotono no jibo jorani hambai maro. Tini chini Bwrwi motha hai khe ba chwla youth ni committee khamani. Jotono chini level ni kuchuk level ni borok rok hai khe ba okra rok sai kwlang thangmani borok jotono buji bai khna. Abono uansugwi no jotono chini o Hachukkhuri ADC village ni MLA nongno ang koijao. Tabuk le jotono teibo buji khna hwnwi kadi yak bai yak romani changwi khawani phaidi teibo kubui lama o hwnmani chwng tini orono swmai tangmani o lama jotono gosiwi gosiwi phadi nadi aboni bisingtwi tini no sobana ang orono mwthang. Hambai Dongor TV tai Baithang TV no. Belai khe nongno hambai ma rwo, tamni hwnmale chwng bai baksa tini Hachukni Khuri o norok chwng bai phaiwi manjakma bagwi belai khe nongno hambai. Tini belai kheno khatung khajak twi chwng tini primary level ni TWF tai YTF ni chwng oro committee khajakha, tai chwng committee bo oro saklai rijakha, tai swmai bo charikha. Hinkhe chwng je swmai charikha, borok bo haino khoroksa bubagrani fighter wngwi chini Greater Tipraland manani bagwi borok jotono kha swrangjak, kha bachajak. Ang asa khaio borok tini committee je khlaimani borok belai khe ragwi samung khainai. Karon bubagra chwngno kwcharo chwng thansa se nango, thansa khlai se chwng samung tangnai. Chwng thansa wngya khe chwng salsa tabukni birman hamo teibo chwng birman nangnai. Am bagwi chwng age kwchak kosom kuphur kwbangma chwng khlailaino birman nanglaikha, takhuk bai takhuk bulailaikha, hamya salaikha, noksa ari noksa na ari naisilai malaiya. Kintu tabuk bubagrani o thansani lamano naharwi jotono thansa khai tini bubagrano logi riphainai hinwi kha bachalai jotono tini phailai tongo. Tini chwng oro je hohom dodom khai je chwng tini oro committee khamani. Chwng uansugo bubagra je samani thansani samungno borok omo hai khe sejalaiya, kok hamya salaiya, omo hai khe borok saglak khatung khajak khatung bubagrano logi rina borok samung tangnai chini TWF tei YTF rok. Abo hai kheno bubagra bo sao chini TWF tei YTF ni bisingtwino Greater Tipraland tubunai hinwi bubagra sao. Obono naharwino uansugwino borok bo swmai tangnani nangnai, kok kwcharmano khna nangnai. Bubagrani muktwi jak kwlaikha, bubagrani muktwino hao ta khiklai tong, jotono thansa wngwi chini tongthai, chini chathai, bobishoto chini bwsa bwtwi suk saba oro kwchang kwchang khai tongwi thanani bagwi chini Greater Tipraland nango, bubagrano logi rina nango. Bubagra kaisano chwngno phiyoknai, bubagra kaisano tong sio, rangchak hai khoroksa 186 number bo chwng bubagra hinwi bono tabuk bo bubagra hinwi tongo. Boni bisingtwino chwngno tikhuknai tei Greater Tipraland tubunai, aswkno hambai. Thank you.